Ethic Boss Production Care when you down on your knees, you know. presents God always there for you, you know. Therapy, Just continue. Jamaican comedy movie. Starring Ethic. Sister Petra, Ethic Boss. Jeremiah. Yes, mommy. Mi think unu ready already and gone. Yuh nuh see seh rain set up outside and thunder a roll? So wah tek unu so long? Mommy, a ready, we a ready. Okay. Look like di people dem come early dis morning a work over di neighbour yard, eh? But dem nah no behaviour and manners. Dem nuh know seh a residential place. Yuh nuh hear dem early dis morning, di banging and knocking? Anyway, mi waan talk to yuh bout something, yuh know. Because yuh a di older one and mi feel seh a yuh mi shoulda talk to bout it. Yuh know seh mi a think bout renting downstairs though. We a rent downstairs so, mommy? Because your father, as yuh know seh your father nuh deh, right? Yes, mommy. And he's not sending enough money fi pay bills and tek care a unu. So, three room deh downstairs. Yuh understand wah mi a seh? Plus di basement. So, mi a think about rent di place. If a two room out a it or something, so it can help back up di bills and food. Because mi nuh waan di neighbour dem seh because yuh father gone, nothing nah gwaan fi wi and mek unu look one way. Well, my opinion, mi nuh think yuh should rent downstage. Mi nah tolerate dat. Why yuh don't a tolerate it? Mi nuh waan nobody inna wi house, mommy. Daddy build di house fi mi and mi sister and yuh. Mi nuh waan nobody else come inna wi house. Mi understand, but listen to mi. Mi seh mi haffi rent out di place so dat wi can nyam and pay wi bills. Yuh understand mi? Yuh waan mi pop off yuh mouth offa yuh body? Who yuh a kiss yuh teeth after? Yuh think mi did haffi seh it to unu? Mi did haffi seh it to none a unu. Mommy, but yuh have all right fi seh it to wi because Daddy tell wi seh a fi wi house. Yes, but di point is, and right? Mi nuh approve a it, and mi know mi sister nah go approve a it neither. Dat is yuh and yuh sister business. Well, listen to mi. Mi plan fi rent it out. And not only plan fi rent it out. Today, today, when unu gone a school, well, mi nuh waan nobody inna wi house. Okay, we'll see about dat. Yuh hear mi seh, listen to mi. Pop off yuh mouth. Jeremiah, is when yuh get so feisty? After mi nuh used to yuh rank like dis. Huh? Man, yuh get mi upset, yuh know, mi a get yuh upset. Daddy gone, so mi a di man supposed to be inna di house. Oh, so a dat yuh pupa tell yuh mek yuh start ride pon mi? Well, listen to mi. Yuh a carbon. Mi is di woman in here. And mi seh, mi a go rent out di house because mi nuh waan di neighbour dem seh, since unu pupa gone, wi a dead fi hungry. Mi nuh waan hear nothing bout no neighbour. Anything weh neighbour waan believe, mek dem believe and mek dem chat, mommy. Mommy, mi nuh waan nobody inna wi yard. So look here. And mi nuh waan nobody inna wi house. So unu prefer dead fi hungry? Well, mek wi all a wi dead together. Well, listen mi, a yuh a go dead. So how mi a go put up mi hairstyle and all a dem something and buy mi good good clothes dem? A dem ting deh a done mi father money. Done which father money? Listen to mi. Don't pass yuh nest wid mi. Don't pass yuh nest. Which part a yuh father? Put down di bag, I'm talking to yuh. Weh yuh see mi a done yuh pupa money? Mommy, late fi go a school. Mi nuh waan hear dis conversation yah. Listen to mi. I'm talking to yuh. Well, yuh know what? Since as yuh a big man, and mi see seh yuh tek up big man trip, 'cause mi never see dis side yah inna yuh, Jeremiah. Since as yuh a big man, okay. Why yuh cyaan work out things wid my father? Yuh know seh a yuh mek my father lef though. What mi do a mek yuh pupa leave? Every minute yuh and Daddy inna argument, yuh a send mi and mi sister bout go tell him seh food ready. Why yuh couldn't go, go? Why mi a go tell him? Why mi a go tell him if Why yuh a send mi every minute to him? If yuh want a relationship work, yuh understand? Yuh need fi go and talk to Daddy more than a send wi. Yuh think seh mi nuh learn bout dat a school? A dem ting deh tear down relationship. Yuh lucky. And a yuh mek mi father lef. And now yuh waan bring in somebody who to tell and a one a yuh man dem. What a face, likkle bwoy. Listen to mi. Yuh getting out a hand, yuh know, bwoy. Yuh getting out a hand. Listen to mi. Yuh pupa lef because yuh pupa come like a mini mini fly. Every likkle frock tail him see, run gone behind it. So that's the reason why mi and yuh pupa not together again. Yuh hear what I said? Yuh lucky if yuh don't waan believe. Yuh understand what mi a seh? But listen to mi. Dis decision is not fi yuh and yuh sister mek. 'Cause if mi did know, mi wouldn't seh nothing no more than unu a see people park up inna unu yard. Well, yuh hear mi seh? Daddy seh wi name deh pon di will, so it's our decision to make too. Okay, so tell mi something. Unu come yah fi fight over land. Yuh come yah fi fight over land. Well, listen to mi. As long as I am alive, I'm gonna run business the right way. And the right way, mi a go get somebody fi live inna di house, but wi can pay wi rent. Mommy, mi nuh care if yuh waan beat mi, mi nuh care weh yuh waan do. Why yuh carrying this phone? But what I am saying, mi and mi sister nuh tolerate dat, and wi don't want nobody inna wi yard. I don't care weh yuh waan fi do to mi. Okay, bad man. Gwaan a school. Gwaan a school. Look at dis ugly, yuh mouth long like. Mi go do some work. Better hurry up, yuh know, cause rain a fall and carry di umbrella too. Mi a come. A wah do yuh mek yuh deh go long so? Wah mek yuh vex? No, mommy man, when mi go down di road, mi tell yuh. Alright then. Mi nuh like how yuh look. Jeremiah, wait pon mi now. A how yuh move so boom in dis? Wah happen to yuh, man? Wah happen to yuh? Wah happen to yuh? Wah mek yuh deh go long so? Mommy beat yuh? No. So wah mek yuh deh go long so from morning? Mommy a come a talk bout seh she a go rent di house. Rent which house? Mi see something deh pon yuh face. A wah deh pon mi face? Wah yuh did seh tell mi seh? Which house mommy deh talk bout? No, wi house. She seh she a go rent downstairs. Ata mommy nuh mad. Mommy lick her head. She cyaan touch yuh house. Yo, oh. Yuh don't even know mi upset dis morning, yuh know. Mi upset, yuh know. So dat mek yuh vex up so? Wah yuh mean? So wah yuh do to her when she seh so? Mi nuh do nothing to her, yuh know. Mi just upset. She all hold her mouth and a pop off all mi mouth. Pop off who fi mouth? A wah yuh do to her when she grab up yuh mouth? Mommy mad. Mommy mad. Mi tell her seh yuh a go upset bout it, yuh know. Mommy coulda never talk bout it. Rent which house? Eh? Rent wi father house and wi father seh a fi wi. Mek she cyaan nobody come in deh and she wi see wah happen. A dat mi seh to yuh, yuh know, anybody come in deh, yuh know, dem haffi lef out deh, yuh know. Wah yuh mean? Wah yuh mean? Mek when wi go a school today, wi siddung and wi plan wah wi a go do dem. Yes, man. Yes, man. But a when since mommy she grow wings? Ata when daddy did deh, mommy couldn't seh nothing like dat. Yuh know seh a licky licky, mommy licky licky. All a come a talk bout seh she waan fi do hair and buy new clothes. Oh, God. Look how much money daddy a send and a come talk bout daddy nah send enough money. So how much money so she want? A dat mi deh seh, den daddy nah gi wi money every week fi put inna wi pocket. Yuh know seh dat woman deh, she awful, man. That's the reason why daddy lef her, yuh know, because she don't have no good ways. Mi even seh to her seh di reason why daddy lef, yuh know. Yuh memba when time she usually cook and a come tell wi seh wi must go tell daddy seh dinner ready? Mi memba, mi neen like it, yuh know. Mi tell her seh mi learn inna my class seh yuh haffi build yuh relationship. Yuh understand? Yuh tell mommy dat? Wah yuh mean? Yuh think mi fraid? Mi all gi her all attitude and kiss mi teeth, and she deh a lick mi inna mi face. Lick who inna face? Mommy couldn't try dat wid yuh. Lick who inna who face? Hey, mommy. A just true mi nuh waan fi disrespect her, yuh know. Mi seh mommy nuh easy, yuh know. A try mommy deh try a ting wid yuh, man. Mommy know seh she nah no strength fi mi, yuh know. She a come a talk bout seh she nuh want di two a wi approval. She a do wah she a do because she a di woman a di yard. Wah di hell yuh deh seh? Mommy really tell yuh dat? Wah yuh mean? Well, mek mommy seh nothing to mi bout it and yuh wi see wah happen. Oh, yuh mean seh she nuh want wi approval and a fi wi house? Yuh know, mommy, daddy never tell yuh, yuh know. Daddy tell mi seh, mommy, is a secret, yuh know. Mommy name nuh deh pon di will, so mek she talk bout seh she nuh want wi approval. Yes! So a two a wi house? Oh, yuh mean if a fi wi house? When mi come in later, mi a go mek she know seh daddy seh a fi wi house. Yuh idiot! How yuh fi do dat? Yuh cyaan mek she know, cause if she a plan, wi haffi mek she see, mek wi see wah she a up to first. Yuh mad? Yuh cyaan go seh dat to her, man. Cho, mi nuh like, that's why daddy nuh tell yuh nothing, yuh know, because daddy know seh yuh head cyaan tek dem sitten deh, yuh know. But mi haffi tell her something fi bun her. Yo! Relax yuhself nuh, my youth, yuh a get mi upset, yuh know. And when yuh fi get upset pon mommy, yuh never do it. Yuh never do it. But now yuh deh come talk bout yuh don't get upset and mek she know seh she nuh deh pon will. Yo, watch yuhself too, yuh know. Oh, dat mi deh tell yuh. Oh, yuh mean seh mi nuh fi pine fi yuh? Yuh know seh yuh cyaan do mi nothing, yuh know. Cause since when yuh turn bad man? Eh? When yuh weh fi bad pon mommy? Mi do anything right now. Anything. And mi tek out mi anger pon yuh. A true yuh a mi sister. Pon mi. Oh, yuh mean pon yuh? Try dat. Anytime yuh ready, try dat. A fi mi strength yuh have. Yuh nuh have no strength fi mommy, but a mi yuh want strength fi. So wah dat have fi do wid mi? Mi likkle but mi tallawa. Yuh think nobody can tek no step pon mi like how mommy did tek step pon yuh and pop off yuh mouth? Eh? Mommy pop off yuh mouth and yuh couldn't do nothing, but a mi yuh want come deal wid. Listen to mi, back up and fix up yuhself. Yuh hear wah mi seh? Oh, dat mi deh tell yuh. A plan di two a wi fi plan and step to mommy, yuh come yah deh come hot fi mi. Yuh come yah deh come hot fi mi. Eh? When yuh a talk to mi, yuh lower yuh voice too. Remember, oh, yuh mean seh mi big one? Well, that's why, yuh see dat? Because yuh nuh have no strength inna yuh voice, and fi mi have strong strength. Eh? Move yuhself from yah. Yuh know seh mi nuh like yuh old ways though. But yuh see, true mi know seh a so yuh tan, mi not even a pay no mind. rain dew on di place and, my God, di things dem look so nice. Mi like how di place look good. Things dem fresh inna di backyard. But come to think of it, yuh know seh Jeremiah him nuh easy. After mi, a when since him grow wings dat him a argue wid mi, a tell mi wah fi do inna di yard? How him rude and facey so? No man, if anybody did tell mi seh my son nuh have no manners and behaviour, mi woulda tell dem seh a lie. My God. Yuh know seh mi really haffi dry him up though. Mi a go dry him up. Cause mi see weh him loose now. Feisty and bright. Mi know seh when mi did young, I could never argue wid my mother. Anything my mother seh, that's what goes. A nuh nothing bad mi a tell likkle bwoy, bwoy come a argue wid mi, a tell mi bout no, him nuh want nobody inna di house. Bright and feisty. Him think a him rule mi? Any day him feel seh a him rule mi, him come out, him come outta di house. A who coulda a call mi now? Oh, Jesus. Oh. Oh, di sun so hot. Hello, good afternoon. Oh, di person hang up. Hello? Why di person keep on hanging up? Maybe it's wrong number. Let me put it down here so. Oh. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon. You're not hearing me? Yes, I'm hearing you. Okay, go ahead. I'm not hearing you, sir. Who am I speaking with? This is Errol. I'm calling about a house that I see for rent. Okay. And where exactly you find it? You see it's going for rent, sir? On the internet. Okay, sir. Okay. Yes, sir. I'm hearing you. So what I'm saying, is the house for rent or what? Because it seems like you don't sure about, like you don't know about it. Sir, yes, I was just wondering, where exactly do you find the house for rent? If it was over the What I'm saying is, right, if you have a house for rent, you're not supposed to be wondering. You understand? Okay, sir. Well, okay, let me just inform you about what I have for rent. As you know, it's in a gated community. I don't know if you know about it, right? It is a, okay, it's a three bedroom, sir, downstairs. But I'm not gonna rent all three of them. So, are you single, sir? Yes, at the moment. Why you ask that question? So that mean you would want just a one bedroom, sir? Yes. Okay. That will be fine. Okay. Well, okay. You will get a one bedroom, one bathroom, kitchen, dining room, and you'll have beautiful sea view, sir. Well, that sounds lovely. Yes, and you also have a walk-in closet as well. Okay. Yes, sir. So what is the cost? Well, the price for that one is $60,000 per month, sir. Okay. Yes. But on the internet, I don't see where you put the address on it. No, sir, I don't put the address. As soon as the person get in touch with me, I will email them the address, sir. And you would have to pay a money in baht. So it's not just the flat $60,000, sir. You would have to pay more. A extra month. Okay, yeah, I'm familiar with that. Okay, sir. So, I would like to come and check it out today because I am free. I'm not going to work today, so I don't know if it's possible with you for me to come there. It is okay with me, sir. I wouldn't mind if you move in right away. It sounds so windy where you at. It's very windy. Yeah, yeah, yeah. I'm on the road. Okay, you're driving. All right, sir. Well, tell you what. I wouldn't mind if you move in today. You sound like a really nice person. All right. Text me the address and I'll drop by there soon. I'm going to do it right away, sir. Have yourself a great day. Same thing. See you soon. And what you say your name was again, sir? Errol. Okay, Harold, nice to meet you. I'm gonna send you the information right now, okay? Okay. Have a great and a blessed day, sir. Same to you. All right, bye. My God. Yuh want fi tell mi dat a bingo already? Dis sound good, yes man. So since as di pickney dem plan fi rule mi. Yes man, when dem come, dem will see somebody here. Give dem a shock in their life. Alright, so let mi just finish dis and rush go in, go tidy up di place. Oh Lord have mercy. Di Lord hear mi cry, bredda. 'Cause I really did need di help, yuh know. But anyway, nothing happens before the time. Oh my God. I am just so excited about everything. Everything is just working on my favor. Thank you, Jesus. Hallelujah. Oh my God, let mi tidy up di place. Father God, mi a beg yuh, when di man come, please, please God, mek him love di room so much. Because yuh see how mi a struggle, mi and di kids dem. And wi nuh used to dis, yuh know. Wi nuh used to dis. From dem father gone, bwoy, mi a tell yuh, wi a go through a tough struggling. But God, mi know yuh a go work out something fi mi. Mi guarantee seh yuh a go work it out. Because mi know seh yuh a go mek di likkle man love di room. Bwoy, mi a tell yuh, I never see time so tough, bredda. Yuh know how much things mi have fi do? How much something mi plan fi do and mi nuh have di money fi do it? But now, if him come and tek di place, at least mi can sort out miself likkle bit. Yuh know? Di kids dem, dem nuh understand, yuh know. Dem nuh understand nothing. Dem can seh wah dem waan seh. But mi not even tek dem, put dem pan practice. God, please, just mek him love di place. Wonder if a dis a di place. Place look really nice though. Lawn look pretty. Let mi give her a call. Hello? Hello, good afternoon. Good afternoon, sir. Yes, this is Errol. I'm at the gate now. Oh, Errol, you're here? Yeah, man, I'm at the gate. All right, Errol, I'm in the bathroom. Just give me a minute. I'm coming, all right? Just take a look around, all right? Okay, okay, miss. All right, have a good one. I'm coming. Oh, my God. Yeah, man, mi feel like mi a go tek dis place, yuh know. Like di place, yuh know. Oh my God! Errol, I tell yuh dat di place is very nice, yuh know. I see yuh have a lovely lawn here, man. Thank you. Errol, nice to meet you, sir. Nice to meet you. Oh my God. I didn't get your name, yuh know. My name is Josiah, sir. Okay. Yes, sir. And it's so nice for you to come, sir. I thought you would stood me up, yuh know. No, man. But what really happen, yuh know? Yes, sir. I talk to a person dat renting a house before, yuh know. Really? Yeah, but when I go back on di site, I see yourn pop up, so I decide dat I will come here first and check out di place. Oh my God. I really love di place. I'm telling you, the view is breathtaking, right? Yeah, it's very nice. Well, I tell you what, I am so happy you didn't take that one before you come and see my place. But what really happen, yuh know? Yes, sir. I have to, I reach here before I reach di other person place. Oh, okay, okay. You understand? So you would check out this one and then go there? Yeah, but what I'm saying, I prefer take this. Yeah, because I know you would fall in love with it when you come, you know. Yeah. You just wanna see the place. Oh my God. What you doing, sir? I'm just gonna pay for it cash, yuh know. What, sir? I'm just gonna pay down, how much I say, 50,000? 60,000, sir. Well, that is 80. Lord have mercy. Sir, I don't like this kind of behavior, you know. Like what? Because we're dealing with business, so next time you let us take it in, because I don't want any pass by to see what you're doing. No, man, everything okay, man. But, all right, we're on the right track, right? So, come on, let's go inside, sir. I know you'll enjoy it. I like the place, man. Jeremiah. What? Help mi carry umbrella nuh, from morning a mi deh carry, yuh know. Yeah, likkle one, a yuh fi carry di umbrella. Tek di umbrella from mi nuh, Bossy. Go, son, and tek it from mi, mi tired. Mi hungry. Yuh deh talk bout hungry? Yuh deh talk bout hungry? No time nuh deh fi talk bout yuh belly. A worry wi fi worry wah deh go along a yard now, cause wi nuh know if Mommy rent out di place. No, yuh seh mommy nah rent out nothing. Yes, mi seh mommy nah rent out di place, but though mi go a school, how mi a go know wah deh gwaan a yard? Eh? Di time yuh did deh come talk bout yuh belly. Eh? Look like a yuh nah no sense. Yuh nuh see seh trouble deh pon wi heel? Yuh have yuh phone? Mi nuh have mi phone. Weh mi woulda carry mi phone go a school fah? Yuh mad? Mi waan call daddy, cause mi a go tell daddy, yuh know. Wah yuh a go call daddy fah? Yuh know seh yuh nah no sense. Everything yuh deh mek daddy get involved inna, yuh know seh mommy don't like daddy. Wah wrong wid yuh, Jeremiah? Eh? Yuh cyaan go like a yuh have sense and stand up like a man. Daddy nuh grow yuh like a man. Eh? Stop gwaan like yuh a bwoy. Mi nuh like yuh style, yuh know. Tell yuh seh mi nuh like when yuh raise yuh voice after mi. So yuh cyaan stop dat? Yuh cyaan stop dat? So weh yuh get dis morning? Wah mi get dis morning? Right now, mi nuh inna dat mood deh because mi hungry. Mi nuh inna dat mood deh right now, yuh know. Yuh lucky dis morning too. Mek mi tell yuh dat. A true mi see seh, yuh know, mi see seh yuh upset, mek mi never deal wid yuh case. Yuh hear mi seh? Oh, go gwaan weh yuh deh, go and lef mi alone. Cause only mi yuh have strength fah. So mi ask yuh a question. Yuh really feel seh a play mommy a play? Wah kinda play? Yuh nuh see seh mommy hungry fi money? A nuh yuh dis come tell mi seh mommy, dis morning yuh tell mi seh mommy bout she waan hairstyle. Eh? Yeah, but when mi a seh mi nuh think seh she woulda do dat. And every week daddy give her money. So wah dat have fi do? Mommy get gluttonous over money. And a good her friend dem she deh follow, dat a problem. She see her friend dem have dis and maybe a dat she want it. She feel seh she fi still have di hot things dem. Oh, mommy look like seh her head deh, her head deh run to water or something. Mi nuh like dem same thing yah, yuh know. Mek wi hurry go a wi yard, yuh know. Mi nuh feel like go home, yuh know, cause if somebody deh deh, mi nah go stay a di yard, yuh know. Oh, yuh mean seh yuh nuh feel like go home? A daddy yard if somebody deh deh. Oh, so yuh a go mek somebody mek yuh run from yuh own yard weh yuh pa gi yuh? But how wi a go get out di somebody? Listen to mi, nuh worry yuhself, man. Yuh know seh when wi go deh, wi have everything sort out. Yuh hear mi seh? Nuh worry yuhself, big bredda man. Come on. Mi will help yuh. Come, Errol, come, man. Wow, in here is lovely, man. Yes, as you can see, it's the laundry room down here, so call, yuh hear? Okay. So this is the machine, sir, where you can wash your laundry. You don't have to worry about washing with your hands, so you can wash your laundry in here. I'm not familiar with these type of technology, you know. You understand? These nowadays people, bwoy, dem have everything. Yes, sir. So tell you what, in case you want to do your laundry, you can just ask me. Well, all right? I'm not gonna trouble you. I will stick to my bath and my washing brush. Oh, my God. I don't want to burden you down. I rent a place and So how you locking it down if you don't? I'm okay with it. I'm not familiar with these things, right? Okay, well, so I'll stick to what I know. All right, sir, I understand. But in case you don't want to wash with your hand, yeah, you just call me. Call me on the phone, because next thing you're calling me and you can't hear me. So you call me on the phone, I'll come and help you. I'll show you how to do it, all right? Okay, that's So don't be afraid to use the machine. I will be grateful for that, man. Yes, sir. So, point, I want to know how you enjoying yourself here. Bwoy, to tell you the honest truth, I love the place, man. Lord have mercy. It's wonderful. Really? Yes. Lord God, you know how I was praying to God before you come here? I said, "God, let this man love this place." And when I come out here and I see your face, you know, mi seh I was so pleased. The view is very beautiful. Oh my God, it's breathtaking, right? Yeah. Well, tell you what, I am glad you're going to be here to help me and my kids enjoy the view. How much kids do you have? I have two. I have a boy and a girl. They're going to school. The boy is older than the girl. Oh, so where is your husband? My husband, that is another story. He's not here anymore. Okay. So we are here by ourselves. So as time goes by, you will know the running. So leave that for another time, all right? Okay. So as I told you before, anytime you want to use the machine, if you don't understand it, you just give me a call and I'll come down and show you. Yeah, man, but I won't trouble this thing. All right. I won't trouble it. No problem. Okay. All right, so I'm so grateful to God. God, thank you. Yes. Oh, mi tired. Watch ya, watch ya. A who dat a go inna wi house? No one man. Hey! Mommy cyaan man inna daddy place. Watch it, mek mi go to her. Mi deh go walk ya so, yeah, yeah. Good afternoon, young lady. Nuh tell mi no good evening. So mommy finally did it. Mommy cyaan man come a mi father house. No, I rent the house, young lady. Yuh liar likkle wretch. Rent which house? So, Oh. All di good yuh mother tell mi about you guys. Yuh don't have any manners to yuh elder? Which elder? Don't come friend mi up. Don't come friend mi up. So yuh and mommy plan behind daddy back fi run out daddy, fi move in yuh. Yuh see as mi pa gone, yuh come yah. Young lady, listen to me. Yuh got to leave. Listen to me. Oh. I see this house on the internet for rent. Yuh lie! Stop tell lie! I come this morning to your mother and I pay her cash at the gate. Who care if yuh for the room downstairs. Did mi and mi bredda see when yuh pay mommy cash? Did mi and mi bredda see? Yuh cannot stay here. Mek mi tell yuh something. Yuh better start seh "The Lord is my shepherd" prayer. Because yuh nah tan yah, mi and mi bredda go and mek yuh life a living nightmare. And yuh haffi run lef yah. A daddy big house unu grudge him fah. Mighty God. Yes, mighty God. 'Cause yuh need him help. I don't, mighty God. Why unu have to behave like this? Behave like how? Huh? True mi deh defend mi pa problem now. Mi seh yuh and mi ma well have plan fi mi pupa house, but unu nah tan. None outta di two a unu nah tan. Wah yuh want? Fi wah? Wah mi deh go tell yuh mi name fah? Mi know yuh, sah. Pack up yuh clothes. Yuh carry clothes come yah? Well, if yuh carry clothes come yah, go tek dem outta mi pa house and leave. Leave mi pa yard. Listen to me. Oh. I am not going anywhere. Wah yuh mean by yuh nah go nowhere? I am not going anywhere. Hey! I rent the house downstairs, and there I will be staying. Okay. Whether you like it or not, I am not going anywhere. So yuh a bad man. And you need to have manners and you need to have discipline. Kuyo, kuyo, have manners too. I am going to be the man in the charge of this house. Hey! And I'm gonna put you in manners. We will see. Point of correction. Manners sell a shop. Mommy. Oh, son, you're here. I have something to talk to you about, you know. Oh, dear son. Oh, sit down, sit down. I have good news. A which man dat yuh carry inna yard? Which man dat yuh carry inna mi father house? Tell me something. You come in this evening. Did you say good evening? And why that tone talking to your mother? How you mean, which man I bring in your father house? Mi nuh see one man out a door? Yes, there's a man outside, but don't worry about it. It's good news for all of us. Guess me what? The whole three a wi going shopping this week. Mi nah go no shopping, it need fi leave today. Him not going anywhere. What you mean? Guess me what? Who give you permission fi bring somebody inna my father house? Listen to me. Huh? I'm going to answer you, but here now. Turn down the bass and the voice. Left mi pa yard, you know. Your mother talk good about you. Mi care. And I didn't know that you didn't have any manners. Well, that is very good for mommy. And like how I know that you don't have any manners, I will deal with you and address you as a big woman. Mi glad you understand? Yes, sir. I will not go anywhere. Eh, I come in. And I'm gonna tell your mother about this situation. Okay, tell ma. So mi business bout mommy. Who yuh too? Yuh see how yuh grow up? Eh? Yuh full a grey hair and waan come live inna mi pa house. Yuh shoulda already have yuh own house. Yuh nuh see yuh grow up. Weh fi yuh house deh? Unu come run mi pupa out a house. I shouldn't be standing at this spot arguing with a little girl. Mi glad yuh see seh mi is a little girl. Mi little girl. I should have call your mother and let your mother dealt with you. Mi likkle but mi talawa. Yuh nah tan yah. A scared yuh scared a mi. Yuh nah tan yah. A shock. I am not going anywhere. Yuh gwaan see. I am not going anywhere. Yes. We gonna have a fight in this yard. We gonna have a fight in this yard. Have a fight weh? Inna mi pa house. Who this ugly man do? Uh-uh. Hey. So mommy carry one bad man come a daddy house fi fight off mi and mi bredda. Well, alright. A war inna this, a hear, old man? A war. Oh. I don't need permission to rent my own house. Alright? A fi mi and mi sister house. Jesus Christ, I said to tone down. A fi mi and mi sister house. Mi sister tell mi when mi a go a school seh yuh nuh deh pon di will. I better pop off your mouth, off your damn head. I mean, pop off. Who for name is not on the will? Mi sister tell mi seh yuh nuh deh pon di will. You and your sister can go to hell. Where were you and your sister when me and your pa were looking me? Huh? You talking about will? I won't even go there with you. I won't even go there. Listen to me. So this is why you come to school, come from school upset? Listen to me, mommy. Listen to me. Right? Listen to me. Him cannot stay here. Says who? You understand? Says who? Him cannot stay here. And mi done talk bout dat. Okay, bad man. You hear mi seh? Okay. Mi done talk. Oh. Him haffi lef today outta dis a yard yah. 'Cause mi and mi sister a go deal with him differently. Go ahead. Whether yuh like it or not. Go ahead. Yuh understand? Go ahead. A matter of fact, mi nuh inna no talking with yuh. You always say that. You're crazy. Go ahead. Look at your ugly face. You're telling me about him can't stay here. Well, he already rent the house. And I'm gonna see which one a unu can run him out here. Him haffi lef out yah today. Yeah, yeah. Him haffi lef. Okay, okay. So yuh can gwaan nicey nicey and pretend. Yuh understand? Him haffi lef out yah so today. Okay. Oh, I get to realize that I don't know what your father said to you, but I can see that you becomes a man. But let me tell you something. The whole a wi gwaan battle it out in here. Yuh hear what I said? Yuh hear what I said? Mi seh, a right out deh mi a go to him. Go to who? Well, mek him tell mi seh no, no. A unu mek pickney nuh disrespect unu, yuh know. Mek pickney disrespect who? Well, all right, tell you what. I'm not gonna argue with you. All right? So let me hear that man ever seh none a unu go to him. A unu will see something. I'm gonna throw unu out of this house. I'm gonna throw. Watch and see wah a go tek place inna dis house yah. Okay. Di whole a wi a go roll in here. Roll where? Roll where? Oh. Di whole a wi nah go roll because unu, yes, because unu will be rolling out behind unu father. As simple as that. Roll out where? And I'm not in an argument. Yuh nuh deh pon di will, so a yuh quicker fi come out. Oh my God. A yuh quicker fi come out, man. I see your father train you guys very well. But here you know, you know the time I'm arguing with you. Oh, you change already. You change already. Okay, I realize that you become a bad man. But listen to me. You see this mouth, I'll pop it off and tear it off of your head. Let me tell you something. I am the one that have unu. You hear what I said? So I don't know where you grow wings and how your wings dem grow so strong. You understand me, that you flying all over and feisty your likkle self. Well, I'm not gonna argue with you, so tell you what. You and your sister better smoke all a weh unu a see inna unu pipe and meditate pon it and know seh this is forever. And mi a run things here so. Mommy, alright? You only a run round things. Yuh hear mi seh? Okay, darling. You only a run round things. Okay, I won't, I'm not gonna argue with you guys. Alright? Later, have a good one. You only a run round things. Watch weh a go tek place inna dis a yard yah today. Just watch weh a go tek place. I don't know wah happen to dem nowadays pickney yah. Dem don't have no manners whatsoever. Look how mi and her mother just a talk good and she a tell mi good about these children. I didn't know that these children was so bugu yaga. Huh? Mighty God! Look how the little girl behaving. Huh? I gonna suit her sorrow in this yard. She think she gonna run mi out of this yard? She mek a sad mistake. Let mi go and wash dem clothes yah, yuh know. Mommy, she really nuh easy, yuh know. She really nuh easy, yuh know. Jeremiah! Yes, sis. A weh yuh deh, inna yuh room? Yeah. Mi brother, Lord God, yuh don't never know wah deh galang out a door. Yuh nuh know wah galang in here a while ago. Wah coulda deh galang? Mi and mommy nearly roll in here so. A when since yuh turn bad man? Wah yuh mean? Mek mi tell yuh something. Yuh nuh know seh di man weh mommy carry come a mommy man. And him lie, yuh see. Dem come talk bout seh a rent him rent yuh. Mi nuh believe seh a rent him rent no house. A dat mi deh seh too. Because di way she all a speak nice. And Jeremiah, yuh nuh need to go. A wah mek yuh deh do yuh ma so? Yuh know seh a so yuh ma galang. She nuh galang so. A same so. A true she know seh man deh her king ketch fire. She nuh normally behave so. A speak like seh she just come off a di ice. Well, tell yuh, wi a bigger nut dan dat fi crack and tell yuh wah. Cyaan laugh, man. So nobody, nobody a true yuh deh diss mommy, man. Yuh mek mi nuh seh a nuh serious time, but yuh mek mommy look too terrible now, man. Yuh deh galang too bad. A dat and mommy a nuh di really big problem, yuh know. Di man a di big problem, 'cause di man seh nuh deal wid wi. Deal wid who? Him a fi mi pupa house. A dat mi seh to yuh. Him nuh see di anger weh inna mi now. Anger, anger, him have anger a too. A dat yuh fi know. A big attitude di man gi mi out deh, yuh know. So wah yuh do? Oh, yuh mean wah mi do den? Yuh nuh know seh mi a bad gyal. Mi mek him know seh mi a bad gyal. Yuh di man to mi now. And unu ma chat so good bout unu, mi seh, well, that's very good, but dat, yuh see, one different somebody now. Him shock, yuh see. But him seh him a go fix wi case. Him seh him don't be wi partner. If a suitcase him bring come yah, or him bring one likkle bag, or him bring anything him gi her come yah, him haffi go lef wid it tonight. Cause me and him and mommy a go roll. No, man. Tell yuh what do happen. When yuh nuh roll wid yuh mafia, yuh haffi have respect still, yuh know. Nuh tell mi bout no respect. She have respect fi we fi bring man come yah. Listen. Yuh a tell her seh her name nuh deh pon di will, yuh know. Lord God have mercy. Mi upset. Uh-uh. Mi haffi tell her. Yuh know seh that's di same ting mi father nuh tell yuh nothing. Because mi father seh yuh a one madman. And yuh see, mi let di puss out a di bag and yuh mek di puss run weh. Wah mek yuh chat so? Mi haffi tell her di way she a behave. Why yuh tell mommy dat for? No, mommy nah go like we. We nuh have time fi dat. Well, alright, tell yuh what. We nuh have time fi dat. We inna deep trouble now, so yeah, yuh know, mi want when, what done happen now, yuh know. Come yah, Lord, yuh nuh see di man gone pon we pupa line gone hang out clothes? So dat mean seh him decide seh him nah lef, yuh know. Him decide seh him nah lef. Di man plan fi we, man. Di man plan fi we. But wah mek mommy woulda mek man come yah and wash already? Yuh nuh see seh di man plan fi we? Well, tell yuh what. Mi want yuh watch mommy. Mi deh go deal wid di man case. Cause di man claim to seh him a go fix fi mi and yuh. Mi want deal wid him case too. No, man. Mi seh that's why mi nuh, yuh this big and boof so. Or yuh just big and nah no sense. Listen mi. Eh? Mi upset right now, yuh know. Upset can't help situ. Yuh think seh when yuh upset yuh can't think straight? Oh, watch him. Watch him out deh so. Watch him. Alright. Him think a yard him deh. Yeah, yuh nuh see him well comfortable. I wonder wah mommy coulda tell him mek him have so much strength inna dis a yard. Well, tell yuh what. Mi seh yuh nuh seh nothing, man. Mi seh go watch mommy. Cause mi a go fix da old man deh case weh deh pon di line. Yuh hear? Yuh can imagine him gone hang out clothes pon mi pupa line. Alright, watch mommy, yuh hear? Mi a go yah so. Father God, deliver these children. Deliver them, Father God. So yuh still deh yah? Yuh still deh yah? Eh? Yuh nuh have no intention fi lef mi pon yard? Young lady, I'm not gonna inna an argument today, no. Yuh inna no argument wid mi, man. So wah yuh a do? Wah yuh a do? Hang clothes pon mi pupa line? Eh? A hang yuh deh. Don't touch mi clothes dem. Oh, yuh mean seh mi nuh fi touch yuh clothes dem? Mi seh yuh, mi nuh want yuh yah. A simple as, come outta mi pupa yard, a dat mi seh. Yuh hear mi seh fi Yuh know yuh don't have any manners, likkle girl. Mi seh come outta mi pupa yard, a dat yuh fi do. Mi nuh want yuh clothes dem inna mi pupa. Tek dem offa mi pupa. I'm gonna go to your mother, yuh know, likkle girl. A who care? A who care? Eh? A who care? Yuh likkle wretch, yuh. Mi seh mi nuh want dem inna mi pupa yard. A nuh hang no clothes pon mi pupa line, cause yuh nuh know mi pupa bill in line. I didn't expect this from you. Yuh nuh haffi expect it. You push down an elder. You're not a elder, you're a old man. An elder you push to the ground? Yes, mi push down one old man pon di ground. Fi tell him fi come outta mi yard. Yes, man, yuh likkle wretch. I'm gonna tell your mother what to do. A no problem. And tell mommy seh mi deh yah deh wait. God, thank you for sending a man in my life can help me around the house. I am so grateful, Lord. Thank you. Oh, Jesus. I hope the kids dem behave themselves and have manners, you know. I hope dem have manners. Picking some jumplum to make some drinks that Mr. Errol can get some to drink as well. Is who that? It's me, Errol. Oh, Mr. Errol. Oh my God. You're going to live long, you know. I was. I'm not pleased, you know. With what? I just call your name. Your daughter Petra just push mi down round there a while ago, ma'am. Oh my God. What is this? I was there hanging up some clothes on the line, and your daughter push mi down. Oh my God. So what the cause of that? Oh, Petra out of order, sir. Ma'am, I didn't know that your daughter is so unruly. I'm telling you the honest truth, ma'am. To be honest with you, I see dem behaving away from the other day from dem father gone, you know. Be careful and mind my dress with the blood. Just be careful, all right? Tell you what, I'm gonna get some dressing and dress that for you. I am very sorry. You see these pickney? Dem plan fi stress mi out and kill mi since dem pupa gone, you know. Ma'am, suppose you ever hear your daughter pon the top of her voice. What you mean by pon the top of her voice? Seh mi a old man and mi fi have mi own a place. Seriously? You understand? What a ungrateful little girl. Mi deh deh a pin up mi clothes pon the line, and your daughter come and pin dem off and the whole a dem drop a ground, you know. Pop dem off a the line and drop dem on the ground? Yes, from she come from school. Jeez. Your daughter attack mi. Oh, the, so it's like dem plan something. And mi a explain, a tell her seh a rent mi rent the house. She a seh, mi and you deh. Jesus Christ. And you run out her father fi bring mi come inna the house. Oh my God. Mr. Errol, I am so sorry. I am so, Mr. Errol, I'm so sorry. I can't believe that Petra do this. Jesus, peace, what is this upon me, Lord? Could you forgive me? I hope you find it in your heart to forgive her, 'cause her head nuh so hot. Tell you what, I'm not picking up for them, you know. I'm not picking up for them. I hope you don't change your mind about staying here. I was thinking and to move out tonight, you know. Oh God, please don't bother with that. Because Mr. Errol, nuh bother with that. Mr. Errol, I was just talking about how I am so happy that you're here, 'cause you can help me around the yard and all of dem something deh, you know, and any little thing want to move in the house, you're there to help me. So don't watch these kids, for dem head nuh hot. Dem get it from dem pupa. I soon pack dem up and send dem weh dem pa deh. Miss Josiah, I will think about it, you know, 'cause mi da think seh mi da just pack up and just leave. I'm begging you, and just go to another location. Listen to me. So where you going to? You can't do that. Because listen to me, remember you already paid the money. And I already think about spending it. So I'm just begging you, please, Mr. Errol, don't do this to me. All right, don't do this to me. Reconsider. Think about it, man. Think about it. And don't worry yourself. I'm coming. I'm gonna deal with Petra case. You hear me? I go take up my clothes dem off of the ground. All right, I'm coming, sweetheart. All right. Lord have mercy upon my soul. This is a disgrace. Is what dem pickney yah waan do? A mad dem waan mad mi? Ha! From dem pupa gone, these pickney think seh dem can rule mi. Yuh must a think seh mi care if yuh waan go tell Mommy. Mi care. Yuh look, yuh must a think seh mi frighten fi Mommy. Look pon mi good, see if mi frighten fi Mommy. Yuh know wah, a gwaan dash weh every piece a yuh clothes, 'cause yuh must a nuh hear mi seh fi come outta mi pupa yard. Oh, watch yah. Lord God, come yah. Come mi pupa underpant. Oh God, wah mek Mommy wicked so to Daddy? All mi father underpant and shorts him gi to di old man. Watch yah, a mi pupa three rag dem. Oh God, Mommy wicked. Gwaan dash dem. Tek dem outta mi pa yard. Oh, Mommy wicked so, man. Oh God, help mi. Sister. Watch yah. Brother. Pick up him bag, yuh know. Mi hear him and Mommy a talk out deh so. Well, mi dis dash weh him clothes. Yeah. Yes, yuh know seh mi have something fi tell. Yuh know seh a Daddy underpant Mommy gi him. Wah yuh a seh? Him a wash Daddy underpant fi wear it and Daddy rag too. Eh? Dash weh him bag. Wah yuh hear him deh tell him seh? Mi hear him a tell him seh yuh shub him down and cut up him hand and sitten. Hey! So wah? Lord! But him a come put bag inna room. I nuh know seh a fi wi room. Him face, him face. Him nuh know weh him come. Him come a hell. Big old man like dat waan come live inna wi pupa yard. I nuh know wi pa build him house a true. Bright and feisty. Suppose yuh ever, listen now. Hey! Suppose yuh ever hear him a talk to Mommy round deh. Wah, like a woman? Yes. I talk bout seh yuh don't hear round deh, no. Your daughter push mi down on the ground. Yes, mi push him down, 'cause mi nuh want him. And cut up mi hand. Your woman now, no? Eh. I'm gonna use dressing and put on it. Which dressing? Mi nuh know. Which dressing? A couldn't Daddy dressing. No dressing nah go pon no cut. Hey! Yuh nuh know seh a wrong place him come, man. Yuh see, di two a dem have plan fi dash out Daddy and come live yah. Yuh nuh see? And it look like seh a plan dem waan plan fi dash out wi too. But wi a go show dem sitten. Nuh true? Anytime him come round, him see him luggage, that's all him do, him pick dem up and go straight through di gate. Simple as dat. Him nuh haffi go back inna di house. Anybody weh come a dis a yard yah, yes, mi and yuh a go deal wid dem. Yeah, wi a go mek dem life a living nightmare. So as long as dem live, dem will never come back yah come play wid wi. Dat mi a seh, and dem will know seh when dem see di two a wi, dem fi stay away. Nuh true? Sis, when yuh did a talk, mi seh, talk and a seh, mi nuh fi tell Daddy nothing. Mi really see, yuh know. Wi nuh need Daddy help, yuh know. Nah. Di two a wi alone can govern dis a yard. Yuh nuh see seh wi big and bad. Put Mommy under order, yuh know, because she under no control, yuh know. Mommy. A man she want, yuh know. Yuh nuh see seh a man she want. Wah yuh mean if a man Mommy want? Den everybody nuh see seh a man she want. Mi hear yuh seh Mommy deh galang tush. And mi seh mi coulda swear mi hear him voice round deh, deh twang, she round deh twang like seh she go a foreign and she nuh even know a plane door look. Oh God, man, yuh cyaan do Mommy bad, man. Mi nuh care. She nuh even know a plane door look, sis. A speak, she speak proper language. And she chat bad. Yuh know wi chat bad. So when she do dat, A weh she get dat deh, weh yuh call it, twanging from? It's Jamaican twanging. A so when dem see people, dem hard on, man. Shut her mouth. A dat she fi do. Cause she all a chat all foolish round it, to how she a twang. Hey, yuh know seh to mi, yuh really nuh love yuh mother, though. Mi nuh love her, man. Yuh cyaan hate yuh mother. A mommy have yuh still. Mi nuh care, sis. She wicked. Because she a bring man come inna wi father house and gwaan like seh wi nuh fi talk and seh nothing. Yeah. Well, as from today, den wi know weh wi stand for. Dem know seh don't play with us. And she need fi confront wi before she bring anybody come yah. Yeah. And furthermore, nobody nah come yah. Not even family member nah come yah. Same so, dat dem fi know. Because guess what, if mi and yuh nuh pass it, it nah pass. Nuh true? Dat mi seh, sis. Yes. So, alright, mek wi go chill and have a drink. Wi mix some sugar water, sis. Come. Alright. Mighty God. Mighty God. Dem pickney yah. Jesus Christ. Oh God. Bwoy. Mister Errol? Mister Errol, what's wrong? Look yah. Oh my God. What yuh bag doing out here? Yuh nuh see seh pickney dem dash out mi clothes out a di place? My kids, I don't think my, seriously? So how mi bag woulda reach out here? Oh my God. Mister Errol, these kids want to kill me. I can't stay here, ma'am. What you mean you can't stay here? I cannot stay here. You can't leave me. You can't leave. I need you to help me. I never rent a place yet and somebody throw out my clothes. I understand. I understand. But I'm begging you, please, you can't leave me right now with these kids. These kids want to mad me, and I need help with them. Please, don't. Can you just give me the bag? Let me bring it back inside. Josiah, listen to me. I'm going to talk to the kids. Where are they? I don't know. I just come round and see mi clothes. Oh my God. Please, I am asking in the name of the Lord. Just don't leave me right now with these kids. You don't see, yes, sir. Listen to me. Keep the money. Which, sir? Listen to me. Keep the money. I'll get somewhere else and rent. Mister Errol, Mister Errol, please, sir, don't leave. Sir, I just picked these to make some juice for me and you, you know. I don't want any juice. I'm very disappointed in you. Oh, I understand, sir. I'm very disappointed. I understand, sir. In me or in the kids? In you, because it's your kids. Sir, I tried. You didn't inform me and tell me that your kids were like this. Sir, to be honest, I didn't know that they were this dangerous. You don't see from dem pupa gone, dem lose it. Tell you what, you stay and let me pack dem up and throw dem out, let dem go behind dem pupa. I don't think that is a good idea, Josiah. Mister Errol, Josiah, you really leaving? Listen, I'm leaving. And you know that I see that you're a good person, Mister Errol. Mister Errol. Oh my God, this guy, don't do this to me, man. I have to go, man. Mister Errol, Mister Errol, I plan to blend up some juice for me and you, you know. Oh my God. A Ethic alongside Sister Petra. The journey might long, but fi you mi will wait. Mi will bear your disgrace and humiliate. No give up on Christ, to dem losing faith. Mi stand firm and just a cruising straight. When the trumpet sound, mi be the first at the gate. With the lantern light, sweet home celebrate. Goodbye world, no more trouble, no pain. Inject mi, Lord, straight in my vein. Tingle the fire in me, Lord Jesus. Tingle the fire in my heart and soul. Holy Ghost, Holy Ghost, take over. Give me a new heart and make over. Hey, tingle the fire in me, Lord Jesus. Tingle the fire in my heart and soul. bone. Mi a praise my Lord and I use my tone. Oh Lord, you are worthy to be praised. Mi nah give up 'cause mi know di journey soon over. Mi stand firm fi mi Lord like any soldier. Michael and Gabriel tek charge right now. Clear di path and di way.